Haitianamerican, and I'm married to a Haitian man, and this man speaks so many languages. Baby, French, Salut, je m'appelle Chris, enchanté. Haitian Creole, Ça que passe là, me posez, moi le Chris. Spanish, O sea, hablo español también, me llamo Chris. English, Of course I speak English, duh. Russian, Меня зовут Chris. sign language. Sign language, well I guess would be hi, my name, C-H-R-I-S. Good job, baby. Yeah, I just always like languages. Moi, me langue yo. Devia apprendre portugais, but I don't know about Portuguese yet. I don't know. I feel like it can be hard. Now, I guess I can still introduce myself in a couple languages, but I'm rusty in Russian, rusty in sign language, but Spanish, English, French, Haitian Creole, and French, Haitian Creole, English. Yeah, I will be able to have a decent conversation. I guess decent conversation in English. Mm-hmm. En tout cas, yeah, je parle plusieurs langues, je suis content. Donc, bon Dieu béni, dans ce sens que je apprendre. Même qu'on est en pile haïtien qu'on parle plusieurs langues, donc, haïtien intelligent en pile. Haïtien intelligent en pile. So, okay, yeah. Intelligent, baby. Yeah, merci. Okay, yeah. En tout cas, m'allez. Okay, dale.